Ner malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Jɔw banɛ liŋ ɛ kui̱ rɛy nhial dan ɛn ci bo̱k rɛy wec kä Pangak dhɔn Nuɛri. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä dee notification bell der jɛ tuany. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup gua̱n thi̱n kɔn go̱o̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. So ɛ riɛk cuɔt ɛ la̱t rɛy kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ. Rɛy dhuaran kä Pangak cɛ bɛc ɛmɛth. Ban ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn Kiir Mayardit mɛ lätdɛ go̱o̱r ni ɣöö to̱l ɛ kɔn cikɛ mi ŋäc kɔn ɔ. Ɛnɔ ti kɔn kɛn i̱ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti dɔ̱ŋ la jaak gaak ɛ Kiir Mayardit mɛ lätdɛ di yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kui̱c Nuɛri jɛn ɣöö ram ɛmɛ go̱o̱r ni ɣöö thuk ɛ Nuɛri. Ca jɛ ŋäc ɛ Nuɛri nɔmɔ. Ɛnɔ ram mi kui̱ yɛ target ni ciaŋ ni run nɛkɛ yɛ kä bia wee ti ɣöö tëë mi ŋak yɛn ɛ kɛ kui̱dɛ. So nɔmɔ bä lɛr ci rɛy kɛ juey ɛn tämɛ lɛr ci yɛ ti kɔn kɛ juey. Kɛ ɣöö mi ci naath ci kɛ rɔ yɛ rial ɛ kɛ kiɛ ci kɛn mandan lɛr rɔɔdɛ ci kɛn ɛ ŋäc ma nyuuth jɛ gua̱a̱n ɣöö ti nɛy tɔ̱ ti kɛ juey. So dee kɔn ti̱ti̱ dee kɔn kɛ min guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn guic kɛ jɛ. So ni mɛ jɛn ɣöl Pangak kɛ ɣöö jɛn gua̱thdan ɛn tuɔɔk kɛ riɛk ɛmɔ thi̱n. Okay. So mi guic kɔn ɛ kɛ riam mi guic kɔn ɛ winy mi tɔt ɛlɔ̱ŋ so dee kɔn ɛn kɛ di̱t ɛ bä. So ɛ jɛn ɣöl Pangak ɛ jɛn wa cɛ bo̱k thi̱n ɔni. So let's zoom in. Ɛnɔ dhɔran ɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ bo̱k thi̱n. Ce̱t mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ kukɛ target ni kɔn. Kukɛ target ni Nuɛri. So target diɛn kɔn i̱ kɔn la Nuɛri mi wee tëë ci kɔn ɛ ŋäc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛy ti̱ti̱ ɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ kɔn thuk. Ma bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Na la go̱o̱r ɛn ɣöö bi naar ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ na ŋa̱ni, you know. Kɛ ɣöö mi kuayɛ target yɛn na go̱o̱r kɛ ɣöö na̱k kɛ yɛ. Kä jɛn ɔ cia ruac kamnikun ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱pdiɛn bi na wä kɛ jɛ mɔ. Mal na däk piny jɔ. So mi na̱k kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kä ci kɔn ruac. So nɛmɛ ŋu mi luɔtdɛ. Ɛ nyɔk kɛn ɛ mecin kɔn tin näk kɛn kɛ kɔn cɛ kɛn te use kɛn helicopter ɛlɔ̱ŋ kɔn i̱ kɔn la Nuɛr use kɛn kä kɔn. So ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn guiɛn ɛmɔ tämɛn ɣöö la way out kä kɔn. You know. Mi guic kɔn ɛn ɣöö bi puɔ̱ny ni Kiir Mayardit bɛ kɔn torture inɔ kiɛ bɛ kɔn ɛ näkɛ ni ciaŋ. Ɛ kɛ ɣöö kɛ nɛy ti näk kɔn, by the way, kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛnɔ nɛy ti kɔn la giir bäni la giir helicopter i̱ tha̱a̱ŋ in kɛ ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ in kɛ ji̱ Uganda. Ɛnɔnɔ. So la kɛn ka jäk ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ warning ci kɛn ɛ thop pan ɛn ɣöö i̱ bi nɛy yɛ bo̱k mi wee tëë cia bo̱o̱ni cia kɛ luc jɔk. So ci kɔn diaal ɛ nɛn. So canɛ jɛ nɛn ala buɔ̱n tëë ca kɛp pan tëë ca lar ya kɛp kä Lɛr County diɛw jɛ kä ca kɔ kɛp kä Pangak bä thok yiër. Ala buɔ̱n tɔ̱tɔ̱ kɛ buɔ̱n ni ŋa̱t kɛ kɛ buɔ̱n tëë ci kɛn mɛny nööŋ kɛ kɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ala buɔ̱n tin kɔn tin kiɛ kuak rɛ kɔn dee kulɛ wä näk Nuɛri. So nɔmɔ kɛn Nuɛri kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ŋu tuɔɔk ɔnɛ. Ɛnɔ tëëkɛ tha̱a̱ŋ kuak ni ti ci kɛn kɛ dee luäŋ kɛ mi naŋ kɛn kɛ rɛy nhial. Ɛnɔ dee kɛ tha̱a̱ŋ kuak dee kɛn kɛ naŋ kɛ ŋa̱t kɛ rɛy yiër. So kɛn kuak rɛ kɔn i̱ ci kɛn dee naŋ rɛy nhial kɛn ku kɛn naŋ ɔni kɛ piny. A lat kɛn ɛn ɣöö i̱ kuak ti ti i̱ kɛ kuak UN cikɛ kuak UN. Ɛnɔ kɛ kuakiɛn kɛn pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ tin kɔn in kulɛ tekɛ tin kulɛ tekɛ boni. Ɛnɔnɔ. So ci kuec kɛn lar ni ɣöö boni ti̱ti̱ kɛ boni UN, but cikɛ boni UN. Ɛnɔnɔ. Kɛ boni kiɛn pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. A jɛn mi go̱o̱r ni ɣöö kɔn diaal bi gɔ̱rdan a ti̱i̱t kɛ tin kɔn lät kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ lat in kɛ li̱w ɣöö bikɛ kɔn näk thilɛ kɛ ɛm dɔ̱diɛn mi tëë gua̱th mi thuk kɛn kɔn tä. Dee kɛ kɔn thuk kɔn diaal. Nɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn diaal dee kɔn tëë ŋäc mi ro̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö ci kɔn dee niɛn. Gat Nuɛrä mi ni nɔ this time riɛk kɛl ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kɔn i̱ kɔn la Nuɛrä kɛ ɣöö ci na dee niɛn dee nar ŋäc ɣöö ni ti kɔn in ni̱i̱ŋ kɛ kɔn kɛ ji̱ tɛ̈ran. Cikɛ ni ti gɔw bät kɛ ji̱ tɛ̈ran. Ti go̱o̱r ɣöö näk kɔn ɛn ram yi kɛn jiök ɛmɔ ruac ɔ mi tekɛ mi dee luäŋ kä Nuɛrä mɔ. Ɛ kɛn a go̱o̱r nɔ dee kɛn ɛ bath jɛn ta̱a̱ tekɛ juɔ̱ɔ̱r nɔmɔ. So juɔ̱ɔ̱r diaal la̱tdiɛn ci kɛn go̱o̱r nɔ ba mindan in jiäk lät kɛn ɛ ba jɛ ŋa̱c. So nɛmɛ a jɛn thok yiëër raan kiɛ buɔ̱n in kɔn jäl nɛɛn a jɛn ɛmɛn ci kɛn ɛ pa̱r duŋ UN ba wee bo̱o̱t UN ɛmɛ kiɛ kɛ kuak UN ciɛ jɛn. Ti̱ti̱ kɛ kuakiɛn pa̱nykiɛn kɛn ɛ kɔn la ja̱a̱ŋ. Ji̱ UN nyin kɛn lɛ kɛn a naŋ kɛ rɛy nhial. Okay. La kɛn a naŋ kɛ rɛy nhial. So ti̱ti̱ni kɛn diaal kɛ kuak ja̱a̱ni ti go̱o̱r ɔ bi kɛn Nuɛr wä kɛn kulɛ wä näk kɛ jɛ lo̱r rɛydiɛn tekɛ mɛc kɛn buɔ̱n ti̱ti̱. So ɛn mi cɔɔd la̱t ɛn walɛ rɛy wec kä Pangak go̱o̱r jɛn ɔ bɛ la listen kä kɔn Nuɛr kɔn tin liɛŋ kɛ ruaacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ko matdan kɛɛl di̱t ɛlɔ̱ŋ. So mi riɛk mi cɛ tuɔɔk dhɔr kɛl, nɔmɔ ni riɛkdan kɔn diaal, ci riɛk ji̱ Pangak kä rɔ̱diɛn, riɛkdan kɔn diaal. So go̱o̱r jɛn ɔ dee na rɔ käp. Kɛ rɛy nhial ti la na bök tɔ̱ni ɛŋu mi thil mec ti yuɔ̱th kɛ Nuääri kɛ jɛ mɔnɛ. Kɛ ɣöö mi cɛ ben ba jɛ a bar kɛ dee thil dee na thil mec walɛ thil ŋun jɛn. Kä ti kɔn kɛ ni ti la ji̱ ko̱r ɛ nyɔk ji̱ SPLM-IO ka̱n. Mi la Nuääri wee a na̱k ɛmɔ tekɛ thi̱n na̱k ɛ civilian ɛ tekɛ thi̱n kä thilɛ mi lat kɛnɛ. Why? Ɛŋu mi thilɛ mi lɛl kɛnɛ? Wa na näk rɛy wec na̱k na lɔr ɛ baaŋ ku kɛn na wä näk ni rɛy duël wal. Ɛ nyɔk mɛn diɛn ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö kɛn muɔ̱k ɛ bo̱k ɔni go̱o̱r kɛn ɣöö näk kɛn jiɛc ɛn bo̱r. Ala ŋuɛ̈ni Nuääri ni gua̱a̱th mi ni ŋuɛ̈ni Nuääri thi̱n bi kɛn go̱o̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ näk. So riɛkdan i̱ tuɔɔk tuɔɔkɛ rɛy dhuaaran kä Ɣɔl Pangak. A cikɛ mɛn cia ŋa̱c. So Ɣɔl Pangak a jɛn ɛmɛnɛ. So jɛn dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jɛ wum rɔ̱diɛn kɛ kɔr gua̱th ɛn bee. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany kä bi jɛ nyuak bä kɛ naath kɔ̱kiɛn. Bia te mal.